Ég verð bara svolítið pirraður að horfa á fótbolta stundum. Það er svona bara, hef ekki það mikið náhuga á því. Ef liðið kemst 1-0 yfir og þá allt í henni eru ógeðslega lengi að taka allar aukaspyrnur og sparka boltanum í burtu og ef að hitt liðið á aukaspyrnu og ég sparka í boltan, þá á ég að fá gullspjald. Og dómarinir fylgja eiginlega aldrei eins og reglum. Það fer allir í taugarnar á mér. Þannig, Svíþjóð og Danmörk til dæmis, það var hérna bara mikilvægast af öllu var að fixa hárið áður þú fórst þau öll. Allt eitthvað svona og hérna. En það er aðalega þessi þetta svindl og þetta að vera tefja endalaust og svona óíþróttamannsleg framkoma sem að er, mér finnst búin að vera ágerast bara svo mikið í fótboltanum. Já, náttúrulega þetta Mandzukic dæmi, það var alltaf talað það og ég hef aldrei heyrt þetta nafn. Ég hafði bara aldrei séð hennar mann áður. Ég geti vel trúið því að fólk haldi að ég sé að þykjast, Já, kannski ástæðan fyrir því að ég man ekki nöfnin af þessum gaurum er að ég horfi bara mjög sjaldan eða aldrei á fótboltann.